Riba su mes e negosiashon ku wap a bai bon, dus e a logra benefisionan hopi bon pa e trahadónan ku ta afiliá na e kompanianan. Ma bo ta bisa, WAP riba su mes no tin tur kompania di konstrukshon, e kompania di mas grandi si ta afiliá einan. Pero bo tin hopi kompanianan ku ta bo ta yama subkontratistanan, kompanianan mas chikitu, ku hopi biaha no ta e benefisionan no ta yega ni serka di lokual e kompanianan aki tin. Ya, bo por bisa di un banda esaki ta parsialmente den man di e trahadó mes tambe, pasobra e trahadó na sierto momento por skohe pa afiliashon i asina por yuda ku en todo kaso su benefisionan por yega hopi mas serka di lokual esnan ku si ta afiliá i si ta firma kontratonan kolektivo. Mi ta kere esei riba su mes ta hasi un mas un level playing field tambe na momento ku tur kompania di konstrukshon ta duna benefisionan similar, pasobra e ora ei en todo kaso bo no por bai ofresé preisnan mas barata basá riba e hecho ku bo ta traha, bo ta paga bo trahadónan malu. Dus e ta importante pa logra esei. Dus den un sierto forma esei ta den man di e trahadó, pero di otro banda esnan ku ta usa òf ku ta aserká empresanan tambe mester tene kuenta ku na momento ku bo ta aserká un empresa, no nesesariamente esun ku ta mas barata ta esun ku ta mihó, pasobra hopi biaha esun ku ta mas barata ta pasobra, entre otro, e ta paga su trahadónan kondishonnan inferior, kual hopi biaha ta hiba tambe na un otro tipo di kalidat di trabou. Pues ta importante pa di banda di esnan ku ta hasi uso di e kompanianan aki tambe tene kuenta ku no bai apoyá e hecho ku kompanianan ta paga trahadónan malu òf no ta duna e benefisionan manera mester ta. Apoyá esnan ku si ta kumpli i esnan ku na mes momento ta esnan ku hopi biaha ta duna bo e mihó kalidat di trabou.